Ia, ou te talitonu Samoa e mapu ane ia i Falemutu le matavao o Liseu. Ia ma faanape foi le foe a le tautai aua outou faiva totofi aua le aso. Ou te muamua ai ona ou faatulou atu i ou paia Samoa, ia aua ua taoto i lagatonu, ua uma ona tuulaupua e leai se tasi na toe aveesea. O paia aua Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, ia, Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, tainane foi le motu o Salaia, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, ia, Tama a le Manuatele ma le Tootoo o le Faleula. Ia, e matou te faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, tafa e fia o lenei lalolagi, aemaise o si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Aua ou te talitonu, a sola foi le la i lona nofoaga, ona ulu afi lea o le atunuu aua ua tatou folau i le lagi matagofie, le alofa matalasi o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ua ou manatu foi i lo outou soifua ma lo matou ola, ia, aua o lea ua tatou oaoa i Faleseu, lagona foi le agaga vivii ma le faafetai, ia, ona o le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, aua o lea ua tatou fesilafai le mauga o ao, e le o mauga o Lilo Aumea. Ua emo foi le uila lalelei ua tatou le feiloai i ata fusia, ia o lea ua tatou feiloai i ata o le manuia, faafetai. Ia, e ao foi ona tatou faapea ane, le Atua faafetai tele, aua ua se togi na seu lagatila lou alofa, ua faapulou i le tualima, ua faamalo le fai o le faiva. Ia Samoa, i lau faafofoga mai, o le tatou uluai polokalame lenei o le Vao Filifili o Samoa, ia, i le amataga o lenei tausaga 2026. Ia, Samoa, o na o se faamanatu o le tatou tu ma le tatou agaifanua ma le aganuu masani, ia, aua foi ne i manao i le i'a ae masaesae ai le upega, tulou lava le gagana. Ia, Samoa, e leai lava se atoatoa i le tatou polokalame o le Vao Filifili o Samoa. Ia, tautuana e le aoaia le polokalame i le tofa ma le faautautaga o le tatou atunuu i le api o foliga leaga o lo o seu matamata nonofo Samoa e pei o le tala i le maota o le Tuimalealiifano, aua le tapuaiga mamalu o Samoa. Ia, tainane foi le itupa paia, aua feoi o le lagi. O se faamanatu, ia, pei lava ona matou fai atu, e leai se atoatoa i le tatou polokalame. Ia, manatua e le o se aoga. O le faasoa outou finagalo ma so matou manatu, le faia foi i ai se gautā o se isi. Ia, Samoa, ia, manuia lau tapuaiga ma lau maimoa ma lau faafofoga, ia, aemaise o lau faasoa mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai. Ia, faatalofa atu foi i le tatou polokalame. Ia, le susuga i le Taulagi, Tofa, ia, malo faafetai. Sa tatou soalaupule i le masina talu ai, le faaiuga o lenei tausaga. Ia, faafetai ua tafa lou finagalo ua tatou oo ai le tatou polokalame. Ia, momoli atu foi le faafetai, Tootoo Tuisavalu po o lau fetalaiga Leulumoega. Ia, fetalaiga. Ia, malo le galulue. Saleaula. O ka fiafia lava ua leai lava ma se mea ta te popole ai le tatou polokalame. Ua faamoemoe lava mea uma i lo lua sa seelua. Aua ia. Ia, lafo atu ia e vaeane le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, po o le a se tatou faasoa. Faatalofa atu foi i le Matua Taulagi ia Taito. Malo le galue Taito. Faapea ailoga e toe foi mai i Samoa ai ua e galue i Samoa ae o lea ua matamata atu sulu o le tino lea, lea ua toe foi mai le tatou leitio. Malo le galue. Faafetai. Malo foi lava malaga le manuia. Fetalai ia Lofipo, ia, o le viiga o lea ua uma ona pena atu foi, foi atu le viiga i le Atua, sa tatou valavala. Ia, i nei masina atoa, aemaise foi le folauga, malaga atu foi ia Leulumoega, ia, fai lava le ma tonu i Samoa, pe ke lou muamua mai ma sue e fai le tatou polokalame ae se i ma mulimuli mai. Ia, ae ui lea, leai, tatou te o fai mea vaavaai lava i le alofa o le Atua, ia ma avanoa lelei e faataunuuina ai le tatou polokalame. Ia, lea ua atoa tino o le tama i lenei po, faamalo, faafetai, ofo alofa ma faatalofa atu foi. Ia, Sua, faapea foi Leulumoega, ia, aemaise foi lau fetalaiga Lofipo, alo faiva, maua so outou finagalo i le tatou polokalame atoa i lenei foi po, manuia foi le faasoa o le malu o le tatou atunuu. Ia, tapuai atu ma le fiafia ma le agaga faafetai. Malo, malo faafetai saunoa i lau susuga Kaiko, susuga le Aoao, fetalai foi ia Saleaula i le taimi ua sola. Ia. Manatu lea ua maea ona e makamakaafa faapogaogafa ma e mamaguina paia taufeagai o lenei afiafi aua le faafofogaaga a Samoa. Ia, e moni a au, o lenei afiafi ia, ia o le afiafi faafeiloai, ua leva faatoa tatou ae mai. Ia, o le viiga lea o le Atua. Faafetai Saleaula, ou te le tau selu le faautautaga, leaga o le faautautaga e lele i le vakeakea Saleaula. Paia aua le afio o alii e lua ma Maopu ma Sapeseka. Ia, lau fetalaiga Saleaula ma le faatufugaga, ia o le tootoo o Vaituutuu, o le pule faavae. Lea foi afio atu Tofa, ia, paia aua le afio o le Taulagi, Tofa ma lona aiga Sa Tofa, ia o Sua o le Maopu, ia tainane foi ia alo o Vaafusuaga, ia le mamalu ia fetalaiga Kaulefaiga ma Falefitu ma Salemuliaga, ia tainane foi le afio o le Matua Taulagi, afio o le Aloalii ia Galumalemana, ia tainane foi Sauimalae ma lau susuga Kaiko o le Maopu Taulagi, ia le Maaga ma Lilumaiava, ia ai tainane le matua ia Pei ma upu i Satui ma Lufilufi. Ia manatu i lenei afiafi a faapea lava ua tatou feofoofogai i luma o le Atua, i leaga sa tofu lava le tagata ia ma le fuifui i lenei faaiuga o le tausaga, o isi sa talimau atu i inei, o isi sa malaga, ia, ae faafetai i le Atua, o lea ua tatou feiloai i luma o le nuu, a o le Atua o le nuu pei o upu e masani ai le autulatoa o Samoa. O le mea lea i lenei afiafi lea ua e faafeiloai, e faafeiloai le atunuu, ia aemaise foi le faafeiloai mai foi so matou vaivai, ia e faapena foi ona matou faafeiloai atu i le i lau tofa Lofipo, ia aemaise le mamalu o le tatou polokalame, lea e afio atu le afio o le Taulagi. Ia, saunoa ia. Ia, malo faafetai. E te le toe sii se matalalaga o lea ua fetalai ia Tuisavainuu po o le fetalaiga ia Leulumoega. Ie. Ia, ou te masalo o le fola atu lava lea i inei i lo matou itupa. Ie. Ma lo matou itulagi Saleaula. Lea ua uma ona e momoli le tatou faafetai i luma o le Atua. Ie. Ua uma foi ona e tapa paia ma mamalu o le atunuu, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, o lenei afiafi, ia, e lagona lava le fiafia o le agaga, ia, ua o ai na manatu tatou te feiloai. Ia. Sa taumate eleete le aso lenei. Malie. Ia, ua tatou talitonu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ie. E ui lava sa tatou vavao eseese ona o faigamalaga ma malologa. Malie lava. Ia, ae le moe le fili. Malie. Ia, o lenei afiafi, ia o lea ua tatou feiloai i luma o nuu, ae le o tua o nuu pei o upu a le atunuu. Ie lava. Ia, ia manuia le tatou polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo. Saunoa. Malo le malele, malo saunoa i lau Afioga i le Taulagi Kofa. Ia lena ua logomaua lo outou faafofoga. Sa faatalimaua faiva o le polokalame, ia po o le a se taimi o le a toe ae mai ai le polokalame o le Vaofilifili o Samoa, ia lea ua matou faafeiloai atu ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Viia le Alii. Ia ua masani i upu e masani ai e pei ona fetalai Alofipo, ia o le atunuu e mau eseese. Ie lava. E pagoa eseese foi finagalo o kamalii ma failauga, ia ae tatou sui faatasi le fau o Malo, ia o le aiga o le polokalame. O lenei afiafi le a tatou talatalanoa i nai mea na tutupu i le taimi foi sa tatou valavala ai. E i ai le manatu e vaiaso fou, ia, tai pei foi lava o le aega o tatou aoga, e muamua ae faiaoga e faamasani ma tapena potu aoga aua le ulu atu o alo ma fanau, ia manatu e faapena foi le tatou polokalame. O nai mea magagaia sa tutupu foi i le taimi na o aso fiafia ma sa toesea ai foi ma le tatou atunuu nei o Niu Sila, ia faapea foi le agai atu i Samoa i nisi o faalavelave, e faasoa atu foi le susuga i le Afioga ia Kaiko, ia faapea foi lau tofa Lofipo. Ia, lua vaiaso lea sa magai aso na sa malaga atu ai Samoa i nisi o faalavelave. Lua vaiaso na i ai Samoa, ae fa faalavelave ia na tutupu i le taimi lea na i ai Samoa. O se o le aso 9 o le masina o le masina fou, o le masina lenei, masina lea uma atu nei, ia sa faataunuu ai le se faaipoipoga i ina i le Kogo. Ia, o se faaipoipoga pito sili ona tumu foi, sa feiloai ai foi nisi foi o kamalii iloga o le tatou atunuu e tai pei o le Afioga ia Tuliaupupu Brian Lima, ia ae tainane foi le Afioga ia Tuliaupupu Sulamanaia, ia ae tainane foi le tama matua ia Fuataga ia po o le tofa ia Kologataua, ia ae tainane le Afioga o le Komesina o Leoleo ma le mamalu o le Matagaluega o Leoleo, ona o le faaipoipoga o le leoleo Tofa. Malie lava. O le leoleo, ia, faaipoipo, ia e faaipoipo ma le alo o le faafeagaiga i ina i le Kogo. Faafetai foi la i le afioaga o le Kogo, le paia aua le afio o Tuliaupupu ma Tuliaupupu, ia faapea foi Usoalii ma Keialii ma alo o Malietoa, ia ae tainane foi le mamalu ia te oe Lagimalu ma Tuisamau i le faamamaluina o le aso fiafia. Ia, o le mea na ou vaai i ai i lea aso, ia aua o tatou e eseese uma tatou tapuaiga. E ese lau tapuaiga lau Afioga i le Taulagi, e ese le tapuaiga a Lofipo, ese lau tapuaiga, ese foi le tapuaiga a le Afioga ia Kaiko. O le mea na ou matauina i le aso lea na faataunuu, o le faaipoipoga la, ia o le Afioga ia Tilomai, ia ma le Afioga ia Toleafoa, ia mai o i Falealupo ia Tilomai, ia Toleafoa i ia matou. O le ala lea na ala ai ona o le mea sa ta matauina i le taimi lea aua e fou foi i lata ita vaai, aua o le loto pope lea sa faataunuu ai. Le taimi na siva atu ai le taupou foi lea ae momoli atu ai, ia, masalo le taulaga aua ta te le malamalama tele i le... E ese le mamalu, Tofa, e lagona i ou tino le mamalu o le taimi lea na faataunuu ai ia sauniga taua i le feuluulutai o le aganuu ma le talalelei. Ioe, ua mamalu ai le aso e tusa ai ma le faamoemoe o le Afioga ia Tilomai ma le Afioga ia Toleafoa. E tusa ai ma le faamoemoe, o se faaipoipoga tumu. Se faaipoipoga tumu. O le mea la e malie ai foi, aua o au lea sa ou MC o le aso. Sa tatala le mea inu. Tala le vaitaumafa lea, vaitaumafa o Oga i le pia. Ia, ka ta vaai foi lea i mea o la ua i ai Samoa, ua i ai mea uumi na i luga o laulau. Ka te le vaai muamua i ai, ou te le iloa po o a ea mea na tau o taoa ea po o a ea O skyscraper. O mea o taoa foi e le. Ia, na taunuu loa le ulugalii fou. Ia, Kua serve loa tama na i luga o le laulau, a sa i ai lava fagu uaina ma mea uma i luga o le laulau. E le i atoa le 20 minute tanu tatala le pia, ae musumusu mai le tama lea sa tua i le mea lea e sau ai le vaitaumafa, faamolemole vaivai, musumusu atu e faasilasila atu, seiloga e foi mai le isi mea faatoa alu atu le isi mea, ou manao loa le isi laulau e kapo le mea, a, e kapo. Ia, o le isi, e le i umi atu e le atoa se afa itula, ia ae toe musumusu mai se tama lea fai mai, se faamolemole faasilasila atu, o la ua avatu ma utu i Fagapau le mea a tatou. Ia, o nai vaaiga malie, a, o vaaiga malie foi lea ma le, ia na matua tele le mea na totoe. Tele taumafa, tele le ava na totoe e faafetai ai foi i le susuga i le ia le afioga i le tiakono ia po o le susuga i le faafeagaiga ma le tapenaina o le faamoemoe o nai fanau. I le aso ae pei o nai mea ia, a o le mea na ou matauina i le osiga o le feagaiga. Le osiga o le feagaiga. Ah. Ia, o le faaipoipoga le aso Faraile, kalagafeagaiga le aso Toonai. Ae aso Faraile le isi osigafeagaiga lea a le matou nuu ma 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 le latou faifeau fou. Ia, o sau le aso Sa. Ia, e ese ai nai mea ia na oso pei o nai aso maliu. A o le lau tilotilo i le, aua o lea foi e alaala mai le ia Alofipo o ia o le o le o le pope. Ah, e masani lelei i mea ia o mea faapea. Ese le mataua ma le manaia i lata tilotilo, a, i le taimi na mamalu. E ese la ka faalogoga i le taimi na ka vaai ai ua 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 ua, ua siva atu le kaupou ia avatu ai ma le ma le ma le ma le ma le sogai miki e a e avatu e momoli atu ai le taulaga. Ia o le au lea faasoa atu Tofa ma E pei e manaia le lafo le avanoa e Alofipo, aua foi o le Katoliko a. La e te malamalama lelei i tulaga a. Ia. Se i ta faalogologo ai po o le a sana faasoa a. E. Ia ona avatu ai lea o se vaivai. Malie. Ia, malo faafetai Vaivai. Faamailolo foi ia susuga ia Sua ia po o le susuga ia Tofa. Ia. Ia, o laka foi o le o le o le 84 faatoa ou fale i le ekalesia lea. Ia, sa kalako ai ma ka nofonofo ma tilotilo, ia ae na ou faalogo faapea o le sa amata mai le aganuu lea sa fai e sao lau mau lea, la foi e faafofoga mai le ekalesia. Sa faatino e Katinale Pio le aganuu lea i le Vatikano i Roma. Malie lava. Le faiga o le taulaga. Malie. Ia e manatua foi a ave le taulaga, ia matua foi o tatou a saasaa le taupou. Malie. Ia ua tiususu le sogai miti, ia po e foi o la e mulimuli mai tua ma faapena. Ia ma faakaupaki ma mea faapena. Ia ua aluai aluai ae lea e faafofoga mai le ekalesia ina ua tulai mai ia le afioga i le Archiepiscopo ia Mosese Tui, faataua pea le a foi le aganuu lea sa muai fai e le Katinale i lena vaitau. A o le mea la lea ua sui, ou te le iloa pe na tiususu pe a, ua sui nei i le taimi lenei. E le o toe faataupati pe tiususu, ae pau lava le mea na o le na o le saasaa lava ma i le taimi e momoli ai le taulaga. Ia e pei o le vaega lea na mafua o Katinale Pio e faataua le aganuu i totonu o le taimi o le sauniga, aemaise lava le momoliga o le taulaga. O isi foi faatinoga e masani ona ou vaai i ai e masani foi ona momoli muamua le tanoa. Masani ona ou vaai i ai i isi foi sauniga. Ae pei o le vaega lea na mafua o le afioga i le Katinale Pio i lena vaitau, ona sa manao Katinale Pio e faatino le tulaga lea i le aai o le Ekalesia i Roma i le Vatikano. Ia, sa fai ai lava, ou te le iloa po o ai, po o ai po ua tuumalo nisi sa latou faia le vaega lea i Vatikano, i ina sa uluai amata ai le vaega lea. Ia, ona oo atu loa lea i o tatou laueleele i Samoa. Ia, lea foi ua faatino i atunuu i fafo. E faapena foi, e foi te lua silafia e faatino foi e po o fea lava mea e loloto ai ia tagata Samoa i totonu o lea palisi ma lea palisi, e maua lava le avanoa o lea ekalesia e fai i totonu o le falesa o le palisi. Ia, o lea foi e fai i totonu o le Malaeola pe a osi le Misasa. Ia, e faapena foi i nei Ausetalia, i Sini ma le aai nei Melpone o lo o i ai. Ia, o lea foi e sauni foi le matou Misasa i le faaiuga o le masina nei, ia e faatino ai foi le vaega lea. Ae pau lava le eseesega lea ua i ai nei, ua le o toe mafai ona toe tiususu e o lo o mulimuli atu i tua i le avega o le taulaga. Ia, ua na o le siva, e le toe i ai foi se isi e toe faataupaki. Pau la lena o le suiga lea e i ai, a o lea e tumau lava le mea na aliae mai pe na fai muamua e le afioga i le Katinale Pio i lena vaitau. O le manaia foi ia o lea vaega. Ia, e oo lava foi i Foga. O lea e silafia, e te lua silafia foi pe a vaai i luga o upega tafailagi pe te lua auai foi i nisi o sauniga a le Ekalesia. Ia, e faaaoga le toga e a foi e mo le ifoga. Mo le ifoga. Ia, pau lea o si ou vaivai e e laga le o laga o mafua ona ou oo i le Katoliko ia o le sakalameta o le faaipoipoga. A o au, ia, ma te ekalesia ma Tofa o le Ekalesia Metotisi. Oi. Ia, malo, faafetai. Manaia tele le finagalo o Saleaula. Ou te manatua lelei le foi le taimi lea ua tulai mai Katinale Pio a. Lea na fai le tala a Pakele Kovio ma Oka Fauolo. ina ua lalaga mea ia na fai e Katina Alipio, se Katina Alipio le a toe faafoi le atunuu i taimi o le pogisa. Ioe, ona o mea la ia a le toeaina a. Na i ai le mau na Katinale, afai e tou te manao e vaavaalua le Ekalesia ma le aganuu, aumai le aganuu i totonu o le falesa e faapaia, ona galulue faatasi loa lea o le o le aganuu ma le Ekalesia. Ah. Ia, lea na i ai. Lea na fai mai, aumai le aganuu totonu se i faapaia le aganuu. Ia, na galulue loa lea o mea e lua, e galulue mea ia e lua. Maua ai lea o le mea tasi lea e pei o lea e tau tulituli atu. A. A o le tulaga o le, o le faaipoipoga lea, lea pei ona saunoa ia Leulumoega, e sao e i ai foi mea na ou, na ou alu i ai i le, a le Katoliko ou matamata ai. E, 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 ta te filiga foi lele. A. Ta te filiga le taimi, aemaise lava le taimi la le aumai ai le taulaga. Lea la aumai lenei le Tusi Paia, la aumai ma mea uma. E te faalogo atu i ou, i lou tino, a. E te faalogo, e te faalogo atu i ou tino e ese au faalogona, a. Moi lava. E ese au faalogona i le... O le Ekalesia lea la tou te faatauaina tele le vaega lea. Le faaaogaina lea o le aganuu i totonu o latou tapuaiga. Ae i le, i le, i le faaipoipoga lea e pei ona e taua, ia leaga o le tu lava lea a tatou Samoa. E tiga le le uma o le mea e tasi, ae o la e fai mai, toe aumai. Ia ona avatu loa lea saa, saaki mo, mo, mo plastic foi ia, a o lea e le i taitai le faaipoipoga. Ia leaga o le natura lena o tatou. E vaai la i se mea e iloa e maua ai le mea foi lea i gufua. Faapea loa, ia kopekope tatou aemaise faguga le sasaa atu i ai tatou te o ma tatou. Ia, e moni le saunoaga Kaiko, oi lau Afioga i le Taulagi, fetalai foi ia, ia Alofipo, e sao lelei, e sao lelei so o se taimi, aemaise le taimi lea o mai Maula, aua e muamua mai Maula, faaula ai ia, ia tilotilo atu le auauaiga a sau ma le ia Toga, a, e avatu i totonu o le, o le, o le falesa. Ia, e tupu age lava, aemaise lava tatou o lo o tauavameaina le, le aganuu, a, tatou ia, po o fea se mea tatou te o i ai, a tatou tilotilo atu foi lea i se mea o lea e tauosi ai le aganuu, a, ta te fiafia e matamata, ia maua se ta mea aoga. Sao lelei. Maua se ta mea aoga e le gata e ta te sau ma ta ita, a ia tufa atu, a, tufa atu ia malamalama ma ia silafia e, e le toatele. Ia o le mea la lena, o se mea manaia lena i le faaipoipoga. Ia aua o le Aso Toonai la na sosoo ai, na tatala ai la le feagaiga a le, a le, a le, a le afioga i le tiakono ma, ma lana ekalesia. Ah, masalo na aga i luga o upega failaga tu tootoo mai le toeaina o Fuataga, ia Kologotaua. O ia na sa tu tootoo mai o i le, i le, i le ekalesia, ia, i o i le faamavaega. Ia, ua tilotilo atu foi lele i le aso lea i le, e le gata o lea na osi le feagaiga a le, a le afafine o le tiakono ma lona aiga, ia po o lona, po o lona toalua faaipoipo. Ae tatala i le aso na sosoo ai le feagaiga ma le Ekalesia, a, ona ua faamalolo le afioga ia Mikaele. A. E le o se mea laitiiti la. E le o se mea laitiiti le, ioe, o mea tetele ia na sosoo. A. A le, o faaupuga la, o le saunoaga la po o le fetalaiga a le Pelesitene lea sa tu mai O le ie lava lea na osi ai le tatou feagaiga, a, toe fua mai loa ma le ie lea, a, o lea o le a toe tatala ai le tatou feagaiga i le, ma lau Afioga i le Tiakono po o lau Susuga i le Faafeagaiga, a. O le taua foi ia leaga e tele isi faafeagaiga e tele ina le oo i le taimi faapea. E te i lava ua faaselemutu e le oo i le taimi tatala ai le feagaiga ma ma Ekalesia. A, ae to foi lou pulou i le i le afioga i le tiakono, ona o lana tautua i le ekale, lea ua oo ina tatala le feagaiga ma ma o le a sou silafia Tofa ma Ua loa lona soifua i le galuega. Ma Alofi Po. I ie ia lea e usi ai le feagaiga, faafeagaiga ma ma Ekalesia. A, o le ie lea e fai e le faifeau po o le ie lea e fai e le aulotu. O le a so lua silafia? Faafetai i lou Aua o le, o le osiga o le feagaiga ia i lou, i lou manatu na o au. Malie. E le aofia matagi. Malie. Ah. E le aofia matagi i sou manatu. O le ie lea e osi ai le feagaiga. Malie. O le ie lea e sau ma le faifeau. Malie. Ioe. Malie. A oo foi ina tatala le feagaiga, O le ie foi na e toe aumai e tatala ai le feagaiga ma le faifeau. Malie. I lou lena, lou lena manatu na o au, a e le aofia matagi. Leaga ua tele mea ta te vaai ai. O e pei lava o le taimi lava lea e tulimatai e tagata, le taimi lea e osi ai le feagaiga, po o le a se mea o omai ma le faifeau ma lo latou aiga. Ia e pei o le ia lena, o le, pei o le ia lena e taualuga ai mea. Na avatu, o le a avatu la i o le aulotu, Teu faalelei. Teu faalelei la le ia lea. E teu faatagata. Aua a oo i le taimi e tatala ai le feagaiga, ia ona tapa atu loa lea o le aulotu, ia, lau susuga i le fofoga o le Matagaluega ma le Ekalesia, aumai le ia o le feagaiga. Lea o le a tatala le feagaiga. E lelei la le fai atu e aumai, A la e maua. A la e maua. A leaga le fai atu e aumai, ae faapea mai le failautusi, malie ua ou faaaogaina i lou faalavelave, a. Pei o mea faapena ua alaga e tutupu. Mea e tutupu. O mea e tutupu. Mea e tutupu. Ae a avatu le ia lea, teu faalelei. Ia, oo le taimi e tatala ai le feagaiga. Ia, ae susu mai loa lea, ia, Ekalesia, le ia lea o le tatou feagaiga. Ia. Ae leaga le fai atu e aumai. E avatu lau tu ma valu ma faasagasaga i fafo, tilotilo i fafo. Ia, sau loa ma le faatoesega manielie le tatou lotu, ua fai ai lou faalavelave. Pei e faapena lagona foi ia i mea faapea. Malo faafetai. Ia, aua e manaia foi le tatou talatalanoa i vaega ia. E masani foi ona talatalanoa i le tele o fatia ua sola. Ia, e pei o aso ua mavae i lau foi tilotilo i ai ma le mea sa ta faalogo i ai. E pei lava na o le EFKS e ona le mea lea. Malie. Malie. Aua o le, o le, o le EFKS e le fesiitai. E tuuoki lava le feagaiga e seiloga ua uma le galue a le, Malie. A le a foi a le faifeau ma lona faletua i se alaalafaga e oo i ai. Malie. Ona faatoa tatala foi lea o le feagaiga lea. O le ie la lea e pei ona fesili foi ia le tootoo o Tuisavailuu. E i ai lou talitonuga o le, o le ie lava lea e fai e le faifeau. Malie lava. Ae fesili foi lou mafaufau, po o ai e teua le ie? Pe teu e le failautusi o le, o le, o le Matagaluega. Ia, aua o isi mea e tutupu ta te faalogo e sue atu le ie ua leai se mea e pei ona saunoa le taulagi. Malie lava. Pei ona, pei ona saunoa le taulagi ua, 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 a le o lena foi ua faaaoga a ua sui mai le ie. Malie. Ia, ae o le vaitau lenei ma le tautau fou, ua fai e le Ekalesia Katoliko, ua fai foi e le Ekalesia Metotisi. Ae manatua lelei, o Ekalesia ia, o le feagaiga lea a le Ekalesia Aoao ma le faifeau. Aua e uma le 6 pe uma le 7 tausaga, toe siitia. Ae pei o le mea sa ta vaai ai, e mafua ona fai le ie lea, o le feagaiga ma le faifeau, ma lona nuu lea i ai. Ae o ka nofo foi ma ka mafaufau ae tele foi le faasoa sa fai i le tele o tausaga ua mavae. Faapea o le, o le ie lea, e tatala ai le feagaiga, tatou o i le upu faafaigofie, pe a ua amio paaa le faifeau. Malie. A. Malie. E, o le, o le mea foi lena sa ta faalogo ita i ai i lea vaitau, aua a faapea e, e alu ese lava le faifeau o la e, e, e manuia le galuega, e tau le tatala le feagaiga. Ae a, ae a amio paaa loa le, le, le faifeau ma lona faletua, pei lava o le ie lea na ta faalogo ai i aso lea, o le ie la lea e tatala ai loa le, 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 le feagaiga a le Ekalesia ma le, i laka tele foi o faasoa sa fai foi i ngā vaitau ma ka faalogologo i ai. Ia, ae lelei lava le, le lafo pea i le atunuu e aumai pea lo latou finagalo ma mataupu faapenei, e aoga ma taua. Malie, malie. Aemaise lava o le vaitau lenei, o le vaitaimi lenei, ia Fepuari, o le siitaga o le Ekalesia Katoliko. Ia, o Me, e uma Me, ia, pe sosoo ma, ma, ma Aperila o le siitaga a le EFKS, ia, o Iulai, le Metotisi, ia, e soo ma Aukuso le, Sinoki. Ia, pe la fesilitaiga ia, a o le faalavelave la, o lea ua tatou o i le laina lea. O so o se ekalesia ua i le ie lea. Malo. Malie, malo. E a foi e ave e teumau aua le feagaiga a le ekalesia ma le Matagaluega. Ia, o si au lea faasoa atu ma le faaaloalo, ia manuia le tatou faasoa i lenei afiafi. Manaia le mataupu. Malo, malo, faafetai. Malo fetalai Lofipo. Ua ala aga ou manatua, ona e i ai nisi saunoaga a nisi foi o faafeagaiga na ou faalogo ai i Samoa, a, faapea e tatau ona lua ie, a, Oh. Faapea a alu atu le aiga o le faifeau ma le latou ie o le a osi ai le feagaiga, ona tuu lea i le aulotu. Ae fai e le aulotu le ie e osi ai le latou feagaiga ma le faifeau. A, o le isi mau lea na ou faalogo i Samoa i nisi foi o le aufaigaluega, a, ia faapea mai o le latou foi lea mau, a, a o le mau lava ua taatele e pei ona aumai foi lou finagalo Tofa ma fetalaiga ia Saleaula, ia e pei o le mea foi lena na tilotilo i ai. O le mea muamua, ia faamaoni le tagata lea e teu ai le ie. Aua e isi mea e sui, a, e isi mea ua, ia, o upu lava e talanoa ua, e te ua avatu fai le faalavelave o o le la teu ai le ie, a toe sui mulimuli mai. A o le ie lea na ou tilotilo i ai, na matamata tetele ai lava le le osiga o le feagaiga. A, a o lea ua 7 tausaga ai pe ua 6 tausaga talu na toe tatala le ie na toe fola mai ai lava le ie o kona taua lea sa ia toe momoli mai le ie e pei ona i ai. Ia ae pei tau sao ai Lofipo, e pei o le o le EFKS lea sa ia aua o outou o le tausi Matagaluega alii. Ioe, tausi Matagaluega Metotisi na e silafia i Taulagi. Ia, e sao le saunoaga, e sao lelei lava le saunoaga. Leaga o le EFKS, o le feagaiga a le EFKS, lea e pei ona saunoa ia Saleaula. E pio loa se mea i le faifeau, tatala loa le feagaiga. A o le feagaiga a le EFKS e tuu oti. Iloga ua uma faapea, tatala loa lea. A o le o i le Metotisi, tulou lava, lou gutu ma le afi, o le tausi Matagaluega. O le latou faalupega lena o le sau e tausi le Matagaluega. Afai pe sau e tausi le Matagaluega e 7 tausaga lea e sau ai ae alu alu lava e te i ua toe faapea mai le Ekalesia, tuu i ina ae sau e alu. Ia, o lena, na tapena loa lea o mea e alu. I lou la talitonuga, e, ia au a ia, e le se osi na feagaiga. E, i lou lena talitonuga, i lau lena mau na o au, e le aofia matagi i sou manatu. I le Metotisi lea? I le Metotisi lea, i lau na tilotilo. Ia, ona o le vaitaimi nei pe sao i le po, ua osi feagaiga uma aulotu. Ua leai lava se aulotu e le faia se latou osiga feagaiga. A o lau lena tilotilo i ai, o le tausi Matagaluega, o lea e susu mai le faifeau e tausi le Matagaluega. A sau lava le valaau e tuu ae alu, alu. E pei e faapena se lagona. Ia, malo, faafetai. Faafetai, aua tasi lea vailiu e ia faamanino. Ia, ua masani foi tatou. E tau loa o le faifeau, ae a osi loa le feagaiga ma le nuu, ia ua faalupe loa o le faafeagaiga. Faafeagaiga. Ua faalupe loa o le faafeagaiga. A se i vagana ia le aufaigaluega e le i maua ni o latou nuu, o e faalupe lava latou ia o faifeau. Faifeau. O le EFKS la, e i ai latou faifeau tausi, tausi aiga. O faifeau foi ia o la ua maua le latou FS ae le i maua ni latou nuu. O faifeau la na e mafai ona latou faia faamanatuga ma teu ma liu. Faifeau lea ua maua le latou FS. Ia, pei o le mea lena ia tatou e tele ai na tatou felauai. E oo foi ia au ia, o isi lava taimi ua mao atu la tatala o le faifeau, ae galo, o le faafeagaiga ua uma ona osi le, ua uma ona osi le latou feagaiga ma le nuu. Ia, e pei o nai mea na o le, o le matou usiga feagaiga la i le Aso Faraile lea ma le matou faifeau, ma le matou faafeagaiga mai Lalomanu. Ia, paia foi aua le afio o le Tuiatua Faanofonofo ma alaala i malae, pea foi le falefia o alii ma le maopu o Tuiaaga. Ia, tainane le tau tootoo ma upu ia Saleaaumua. O se manatua o le matou nuu lea e lua o Matautu ma Gagaifo. O lea sa osi le feagaiga ma le faifeau lea i le aso, ma le matou faafeagaiga lea i le Aso Faraile, a o sau i le aso. O se laulau tasi tele, o se, o se, manatua o se asa foi toe faatino lea faamoemoe Tofa ma Alofipo. Tasi lea mea ua tau mou atu e tatou, o se laulau tasi. Ia, e le gata o le laulau tasi o mea uma na i ai, ia a o se faamoemoe pito sili ona taua e, aua o isi ia e feaveai foi e isi o tatou le laulau tasi ma le paega. Ia o le laulau tasi lena e te silafia Tofa. O le laulau tasi lava ia e ave i ni tatou malo ma ni mea faaaloalogia e maualuluga. Ia a o le paega, ia e ave agai i toe ulutai o le nuu po o tagata matutua o le nuu ma taitau o le nuu ua pulapula lagoto lo latou soifua. E i ai le mau foi lele e masani ai tatou e tatou o i le faamama avega. Le afioga i le Taulagi ma Alofipo. A o le faamama avega lena lea ua tatou o ai, ua uma ai le manaia o le tatou aganuu, ma tau sola ai le gagamu o le, ma le sosia o le aganuu. O le aganuu ma le faasamoa. Ia, manatua foi la, ia, ua fai foi i Samoa ma i inei. A faapea atu, o lau suatai lena, po o lau faatamalii lena, na i totonu o le teutusi. E le i lalo ifo o le 200 le mea lea i totonu o le teutusi. A. Malie lava. Ae a tatou tilotilo i le faa-Samoa na sau ai, ia o le talipaepae, ia o le taisi, ia mea ia lea i luga, ia ma le niu, leai ma se tupe, leai ma se tupe o alu ai. A. Ma le vala la. Ia ma le vala le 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 aso i le lima. A. A lea ua tatou o fai mai tatou o i le faamama-avega ma le faafaigofie. Ae a tatou tilotilo i le mea lea, le mea lea i totonu o le teutusi, e le i lalo ifo o le 200 le faatamalii. Ae a tatou o i le mea e masani ai Samoa, ia na o le tali paepae o la e taataa i le paepae o le fale ia ma le niu ma a. A oo foi la i le suatai, oi po o le suatalisua, ia, o tatou ia o le a se mago o le lafu po o se mago faka po o le pusa pisupo. A o lenei taimi, ia, o le pusa pisupo. O le matua taugata i le o le tatou aganuu e faigofie, a o tatou lava e faigata ai. A lau, le a sou finagalo? Faafetai Kusa, e sao lelei le finagalo faaalia. Leaga o le mea lea ua tatou i ai, ia ua fai luga o le tele o le tupe. Pe ua faoa e le tupe le mamalu o le tatou aganuu. A o le mea sa sau ai tatou, sa sili ona faigofie. Ia aua o aso ia Samoa a aumai nei lau faatamalii, aumai lava tatala, kali loa. A. Ioe, mea na e tatau ai o le faatamalii lea ua aumai. A. Ia o aso nei, ia, a tai mai ia ua sau le fagu uisiki ma le $100 la e tuu mai luga, faasolo faasolo mai lava lea. A ka nofo la ma faatupe le vaega lea, ia, ua latalata i le $1000 le tupe lea e alu ai i i le vaega lea. Ona sa'i loa lea fai mai, se ua mativa tagata ona o le aganuu. Ioe, ae le o faapea mai le aganuu, a mea la omai e fai mea ia. Leai. Leaga o le natura foi lea o le Samoa, lea foi le tau o le pride, a. E musu tele le isi Samoa e toilalo le isi Samoa i mea e fai e le isi Samoa. E manao foi e fai e ia se mea sili. A, a o le mea sili lena e sau ai le tupe i le tala a le isi palagi. Taalo i le mea lena i le tago o lou ie. Afai lava na o le $100 lena i le tago o lou ie, taalo tonu lava i le tama lena. Ae aua ne i e taalo i luga atu. Ia, aua e maua la i le mea lena o le tigaina ai. Ia, e te le tigaina la na oe, ia o le a tigaina ai le aiga toatele. E pei o se manatu lena. Ia, ae sao, sao le saunoaga. Fetalaiga foi ia Leulumoega ma saunoaga i taulaga. Ia, aua o le upu lava lea lea tatou te e sapi ai lava ia, ia matai o lo o faia mea nei o faalavelave. E sui lava faiga ae tumau faavae. Malie lava. Malie. Tatou o i le faamama avega. Ia lea pei ona fetalai ia, ia, ia Vaivai, ia faapea foi le saunoaga ia, ia Su'a. O le mea lea o le faamama avega, o le leai o se sua. Malie. Aua o lea a fetalai ia, ia, ia Vaivai. Fai mai loa le toeaina, ia aumai la le teutusi, $100 le niu. Ia. A, $100 le a foi le le paepae. Le paepae, $100. O le a la faamama avega i le mea lena? O 300 le mea. Faamama avega. Malie lava. A, ae ia te au lava ia, pe, pe afe lava le teutusi, ae aua le faamalaua fua mea, aua o le tele o faalavelave lea e fai nei. Ia na ua i ina i totonu le niu, na ua i ina le sua, na ua i ina mea uma, faamalaua mai, na ua faatupe uma. Malie lava. E pei e, ia, ona o lenei vaitau, ia, leaga e, o lea e tumau lava le faiga tama matutua ma le mamalu o faleupolu pe a oo ina fai nei mea o faalavelave o aiga. Leaga fai mai lava le matai o le aiga faamama avega. Na nofo lava le matai o le a tu i luga o le tootoo, fea teutusi. Vaai la se $100, na tai $100 uma mea lea na fai atu ai. Koe faaopoopo. Ioe, koe faaopoopo. Ia, a foi lea, a pe ngai fetalai Lofipo. Ia, aua a oo la ina folafola, a, ia pei ona saunoa ia Kofa. O le, o le faguaiga ia po o le, le a le mea lea ua tatou, a folafola la e le taulelea, e alu uma ua i ai le taale paepae, Ua i ai ia mea uma ia pei ona masani ai le aganuu. A o tilotilo atu i mea ia taatia mai, e ese mamao ma le mea lea e folafola. A, o le uiga lena foi lele, fai mai, fai mai, fai mai le, le isi toeaina manua, aua foi le sui e soo faiga leaga e magugu ai faavae. O tatou, o tatou o seia sui faiga e tumau faavae. Ia, aua foi le sui e soo faiga leaga e magugu ai ma ia, ia faavae. Na i ai le mea na, na i ai na, na fesili mai le tamaitiiti ia te au. Ua valaau la, ua iloa e le tamaitiiti uiga o mea a. Malie. Fai mai faamolemole lava, o lea ou te faalogo atu fai mai o le taalepaepae ma le taisi. A o lea ou te vaai atu, o le fagu uisiki ma le ma le pusa masi lea e aumai ma le pisupo a. O fea la o i ai mea na? Ou fai atu, vaai oe, alu e fesili i lou tama. A, fai la ua la ua pue le tamaitiiti a. La ua pue le tamaitiiti foi lana vaai, ua le o folo tatou i le mea sa sau ai. A o lea ua tatou e sui le isi tulaga lea. O lona uiga la, ua le faamama avega, a o le matua faamamafa avega lava le mea lea ua fai. Faatalofa atu i le, faatalofa atu i le afioga i le Epikopo, o i le afioga i le Tiakono ia po o le, le susuga i le faafeagaiga ia Tuipea lea ou te vaai atu lea e mafuta mai i le tatou polokalame. Faatalofa atu i, i lau afioga i le Tiakono. Ia, se taimi lava o le a toe atu i Samoa, ia o le a o atu i ina i le vai o le tama e ma te o atu ma Taito e matou te tali lelei mai pe a matou toe atu i Samoa. Alofa atu ia afioga i le Tiakono Tuipea. Malo, ia faatalofa atu. Faatalofa atu i le afioga i le Tiakono. Masalo o la e o lo o maimoa mai, ia, aemaise foi o lea faatoa siitia i le nuu ua uma ona tofia i ai i le Arkiepikopo. Ia o lea ua tatou talanoa i le vaega lea o le momoli o faifeau. Ma mea, ia o la lava e faafofoga mai ia, ia le afioga i le Tiakono. O le isi vaega lea ou te fia talanoa i ai, aua ua uma le niu, uma le apainu, uma le faguinu, uma le, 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 le faguaina, a lea ua sau a mea fagu uisiki. Ia te au a ia ma lou iloa i nei mea, e pe taliu lava e popoe aua e le faatonua e le tatou polokalame le atunuu. Malie lava. A o nei mea o faguaina ma nei mea o fagu uisiki, o lea e faafofoga mai lava le atunuu, e le faapea o se tuualalo. Ae mamalu lava aua lea o i nei e leai ni, e leai ni, e leai ni, ni niu ma ni, aemaise tatou le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao atunuu i fafo, faaaoga pea le apainu po o le faguinu. Ia, o isi lava foi aiga e taumafai lava e sue se niu pe a maua mai i le faleoloa. A o le mea lea ua ta vaai atu nei, sole, le mea o le faguaina sole matautia. Ia, a ave la le faguaina, a o lea ta te vaai atu o la e ave ai ia le, ia le sua a le faifeau. Ia, ua na o se, na o se tatou faasoa i mea faapenei, ia, ae atonu foi e aoga, ia, afai foi e le aoga, ia, faatafea i le auau pe a foi ona o saunoa i ai le ilua i le taimi o sola i tele o tausaga ua mavae. Faatafea le auau. Ioe, o le tatou polokalame o le faamanatu, na le tauafua, le faamanatu ma ma tātālogo pea ina ia tuutuu mai i totonu o le moa o le ala le tatou i le tatou aganuu ma le tatou mea e fai, ia aemaise ua tatou tilotilo i le tele o le fesuiaiga ua i ai nei le faiga o tatou faalavelave ma ma faa-Samoa, ae moni lelei le saunoaga a le Afioga i le Taulagi, ua ala ona faigata le tatou aganuu, o tatou lava. O tatou lava. Ia ua tatou vaai atu foi i Samoa i le tele o faaiuga o tausaga i mea o matai. E le misi afioaga ma nuu i le taimi o le o le Kerisimasi ma le tausaga fou lea i nei, ia le mea o matai foi e, o se mea lelei tele. A o se mea lelei tele foi lele, ia a ia fai ma le fai ma le malamalama. Fai ma le malamalama. Ioe. Manaia. E manaia tele ia, ia, ia mataupu tatou talanoa ai i lenei afiafi. E, e faatupu manatu. Ah. Malie. E faatupu manatu foi i tagata o la e gafa ma le tausiga o aiga. Ia aua pei a, a sau lava le valaau, ia o tatou nofo lea e fai afea. Ah. Ia ona tapena atu lea o le vaega lea i fafo. Ia, ona o atu laia lea, ia ona o atu lea faapea mai, ia o le nofo lea e fia, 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 vaevae foi lele. Ah. Ia, pei e se tulaga lelei lava i lou, i lou manatu na o au, e manaia lava le laulua fesilafai. Malie. Ah. ona tapena lea o le faamoemoe. Ia o atu foi e o lo o atu i fafo. Ia, o atu o la e tapena lelei atu. Ia ma maopoopo ai le faiga o nofo. Aua e i ai isi nofo ou te faalogo i ai, e o atu tagata ia i fafo e le o atu e le fetaui ma le mea foi lea i lo latou mafaufau. Ia ona avea lea ma mea e toe foi mai ai nisi o isi aiga. Ia, pei e faapena foi lele se lagona. Ia, ae i ai lava ma isi mea na e tutupu ai foi lele i le tele o afioaga. I le mea i nofo ia e fai nei, ia e tatau ona silasila totoa i ai ia afioaga ma alaalafaga aemaise aiga. O le itu lea e saunoa i ai Tofa, ia tasi lena, aemaise ia alo ma fanau o lea e soifua age i Niu Sila nei, tatou. Lea ua fua faamoemoe e ave faamatai i Samoa. O le mea pito sili ona taua i lau matau, ia malamalama le tama ma le teine i le matai lea o le a alu e matai ai, po o se matai tamalii, po o se matai tulafale. A oo foi la na tutupu mea i atunuu i fafo i le mea lea o lo o afifio ma alaala ai, ia iloa nofo. Ia iloa nofo i le taimi e saofafai ai, aua o tatou ekalesia i inei i atunuu i fafo, o tatou nuu na. O afioaga na, i nei te i ua matai tulafale se isi ae vaai atu nofo mai le ekalesia a o la e nofo mai le tala o le sosoo ma le faifeau. O le taua foi la lena o tatou i inei ia faamatai ia tatou alo ma fanau ma faamalamalama i ai o lou matai, o le matai tulafale, o lou matai, o le matai o le usoalii, o lou matai, o le tamalii, o le faauluuluga o le afioaga ma A o le o se mea leaga mo le matai. E le o se mea leaga. A o le itu lea na e saunoa i ai i mea ia o matai e fai Samoa, e sao lelei. E musu le isi aiga i Samoa e i lalo ifo ni se tupe e maua e le nuu i latou matai. Ioe, e faapena. A faapea na ave atoa le 40,000 i le nuu mo isi matai, a ua manao le isi matai la fea nofo i oo atu ia ia ua 50,000 le mea lea o le a ave i le nuu i faapea. A o le fesili la, o le a le taua o mea ia? A o le taua o le mea, ia maua le tofa, maua le faautautaga a le matai lea o le a faapaia e le, e le, e le nuu. A o le mea lena lea ua pei ua fai ai sina tatou tigaina laitiiti, ia leaga ua faatupe mea uma. Ua le o toe maua le mea sa i aso ia. Ia ma le isi mea i matai o fai nei e ta le 6 le vaveao. O isi matai e fai lotu e le i ta le 5 le vaveao. Sao lelei. E pei faapena foi lea ua fefe i malo usu. Ia. Pei o le mea lena, ia, o fuafuaga na a nuu latou ia, ia, o mea o tatou nofo o taeao i le 6 le vaveao e faapaia ai, ia, e o atu malo usu taape. E usu atu pasi usu i le vaveao, ua leva. E usu atu pasi usu i le vaveao, ua leva ona taape mai le nuu ua uma ona fai a latou saofai. E iloa ke vaai atu la ka le ula le iva a Alofipo ma Ia. lau susuga Kaiko. Pe kala le tatou laina pe faasoa mai le atunuu sina faasoa laitiiti a le tatou atunuu. Ia ona tatou malolo ai lea mo lenei aso muamua o le tatou faamoemoe. Malo, malo le faasoa. Malo faafetai Lofipo ma sua pea foi vaivai ma le Malo. Malo le talatala i lenei foi po, amata ai le polokalame o le Vaufilifili. Samoa le atunuu pele lena ua faafofoga mai, manino atu. Ia, ae tatala le tatou laina o le a foi se mea e te fia saunoa mai ai, tulaga e pei ona tala ai saunoa foi ia tamalii o le atunuu i le polokalame amata Vaufilifili i lenei po ma le agaga faaaloalo. Ia, talofa, lea ua i ai le tatou valaau, faatalofa atu, aumai lou suafa. Malo soifua o Line. Ia, talofa, Lin. E i ai lau fesili faamolemole. Ia. E tala tusa lava ma le tou polokalame. Ia, saunoa. Ah, o lau fesili o mea e le tutupu i taimi nei i ekalesia. Ah, e oo ai mea e fai i le aiga ma so se mea. Ia. E, le matai lea ua fai le pea ma le ma le kenekiki ma le tamaititi lea ua fai le malu, a o le isi a e matua ua fai le kofi tiakono toeaina. Afai la le siva e faaliali le malu, e sisi i luga le ie toetoe a telenoa, faaali le malu. O lau fesili, e, o se Tulafono faa-Samoa e fai le mea na a siva e faaliali le malu ae sisi i luga le laei faamolemole? Ia, saunoa ia Afioga i le Taulagi Taiku. Saunoa ia, Ia. ua nga talau. Le la ou tali atu e halanga o au e ou te laei ai i le vaega lena. E o le teine Samoa ia, a oo ina saasaa, e tapena lelei lava lona laei e saasaa ai. A oo foi ina faaali na malu, na ona afe laitiiti lava i luga ia faailoa ona tuli. Na pau lava lena o le maualuga. Na toe faapalasi loa lea o lona po o le ia toga po o lona ia la e sulu. A. Ia na sivasiva lea. A o le mea lea pei ona e tau aumaia, ia, o le tele lava na o le ituaiga malu lea ua i ai nei. Ua, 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 ua maua ai la i le faafetai ua e vili mai i le mataupu lea. Na ou alu te faatau i le matou Pack and Save i Glendon. Ou te alu atu, ae savali atu le teine e fai lana malu e ofu vae. Te iloa, na ou ku i le aso na ua ou faapea, oi le Atua e. Te iloa lau tala na fai ai, tulou lava lou gutu ma le afi. O le a mea na ala ai ona fai lou ofu vae? Ah, ke le iloa le mea na ala ai ona fai lenei ofu, ae vaai ai i le mataga ou fai atu, o oe Samoa, fai mai, o le Samoa, fai atu, e le, ua e vaai i le mea lea ua e faia. E le o le aganuu lea a Samoa. Sulu faalelei sou ie na e sau lea, a o lou sau faapena, o le malu o oe, o le malu fia siou. Yeah, that's right. Sa E, ua fai lelei ai ai. E, na tutu lava lea atu. Ioe, ae pei o le tali atu lena i lau fesili, o oe le tuafafine lea e vili mai. E, a siva le teni sa, na ona sisi lava i luga faaliali ona tuli ai loa lona malu, toe tuu i lalo lona laei, ia ona saasaa lea o ia. Lin, o le mai le a foi. A kou silasila le au matutua ma le au singasinga a Samoa e kaka, e seasea e vaai e ke iloa se malu. A e vaai nei le afioga ia Fiame le Sao Faapito le na Palemia nei. Kou te le iloa e i ai se malu. Ae faatoa tau iloa lava pe a keu tau saasaa le loomatua ae tau aliali age ta le, e seasea faaalia le, leaga o le measina a Samoa. E seasea. Ia e oo foi i tatau. A, e i ai lava le taimi e ono faaaliali ai le tatau ma le taimi e tatau ai. A, ae le o le nofonofo lava alu i o i le shopping centre fealuai ma lou faapue faaleale le pea faaleale tatau. E le i taā le measina a le atunuu e fai ai ni tifiga. Upu moni lea. Ia magumagu i le measina a Samoa i lona mamalu. O lou matutua ma o si o matou nuu, ia seasea ka vaai ma matutua a tau iloa atua tau masue le ie e ta le malu. A o le taimi nei, ia pe o ai souso foi ia o ka vaai nei pe fai le sifu Samoa a le isi i se tonu o se fiafia. Ia o ka ke vatunga ia ua i luga, o le tauvaga malu ma le tauvaga pea. Ia. Ia, a o mea foi ngā lo matutua Samoa, seiloga mea faaleaualuma lo matutua lakou. Ia na e vaai loa lea ua siou malu o kenge ngā. Seiloga o mea le aualuma ia ma lo Aualuma lakou a. Ia ka iloa o le malu ai a le kenge Samoa, e le soona faalialia. E le soona faalialia le malu, e faaliali i le taimi e tatau ai. Afai ua sauni na te taualuga se mea, po o le a se mea o le a moemoe, a fekau o le a ta le malu, o le taimi lena faatoa faaliali ai. Ae le faapea o le a soona faaliali ai i taimi uma. Ia o le tali atu lea, Lin. Ia, ma le isi mea, Lin, o le upu malu, o le malu o aiga. Malu o aiga. E malu ia te oe le aiga. Malie. Yes. Ia. Ae leai la se malu o faia o la e faaliali ae fai tama'i short faiga le le ua, ua luga ifo ai le alaga avatu lava. Leai e le pepelo lau tala laga o vaai ai i i i i a matou. Ia. Ia. Ua le lalo le tuli a ua luga. Ia. Ia. Ioe. Ia. Ia. Ia, nga ua tali atu le polokalame. Ia, okay la, lea ua ou malamalama, faafetai lava. Ia, manuia le afioga. Ia, talofa, lea ua i ai le tatou valaau. Aumai lou suafa. Talofa atu. Lea ua maua lou avanoa. Talofa. Ia, soifua manuia. Malo le soifua ia te outou tama o le atunuu. Oi, soifua manuia le au. Oi. Malo. Mo le makamakagi. Le fai atu sau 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 kala ku sol ka ko polokalame. Faatalofa atu i le tou pena o lenei po, le fetalaiga ia Alofipo. Faamanuia le tausaga fou Alofipo. Ia, manuia foi le tausaga fou. Ia te Ia, oulua ma faapea Tausi. foi lau Tai lava, Leau. Inga vaivai ma le Malo. Ia, lau fofoga. O le alii na tou te toatolu mai, se i ou faatalofa atu pea i ai. Alofa. Tulou lou suafa. A o o lea o le a ou faaigoa atu a oe i lou igoa ta te masani ai, o Tanielu a. Ia, ia, saunoa ia. Ia, o lea foi o le a tuu lou igoa. A o le a ou alu atu lava i lou igoa na ta feola mai ai ma ta autalavou ai ma ta masani ai, o Kalolo Ese. Oi, se malo le soifua, faafetai. A. Se aumai lou. A ta talu ai nei i le mea lea sa fai i Manhattan le tausaga lea. Ali. Ia, a o le tali o le fesili e si tiga lea na avatu, se moni ma faamaoni. Ia, e manatua foi le vaitau lenei i le tatou atunuu, se ua i ai lava le aiatatau a le tagata e fai, o le aiatatau faavalevalea la le igoa lena i lou talitonuga. Malie lava. Ioe. Ma o le mea moni lava lena mea e leai se isi e masalo ua faaluaina lou manatu le faamatalaga a Tofa lena na fai i le tamaitai lena na vaai ai. Malie. E pei o le mea na tau i ai ou maka. Malie lava. Ioe. Ou fai atu vaai oe, o le mea na e te laei ai, o le malu o aiga. Ia e leai se malu o aiga le mea na, o le mataga o aiga le mea na e te faia. Malie lava. O le si o foi na mafekau i ai, o le Samoa, a ou te le masani ai, ua kiga ai lou loto na ou fai ai. Ioe. E leaga o lea ta te laeia foi le laei a le atunuu. Mo. Ioe. Ou fai atu lea i ai, o oe se Samoa, fai mai i o au o le Samoa, fai atu, ia na o lau fautuaga faale-tama ia te oe le afafine. O e manatua le pese lea e sau. Ia, o le taliga o lau, o lau, o lau, o lau fesili atu ia te oe. A ua le talafeagai lou laeiga e fai ma le tulaga lea e te i ai. Malie. Ioe. Ma e manatua lelei, e le i se mea na fai e te sau e te faaaliali ma e mimita solo ai ma e fealuai i le shopping center ma faaali le, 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 o le laei a le atunuu. O na o le igoa o le mea o le malu, o le malu o aiga. Malie. Ioe. Ae le faapea la o le mea na ua e sau o le faamasiasi aiga le mea na pe a tuusao ai se isi itu lau malu na e fai. Ia, na tagi, o tagi le tamaitai. Ma e le se tagata matua. Ioe. Tagi ma fai mai faamalie atu tama pe a fai ia e moni lava oe. Ae o o e amata mai le aso ou te le toe faalialia lau malu i le shopping center. Taku faafetai pe a ua talia lau fautuaga ia te oe le afafine. Ioe. A o tulaga ia o le polokalame, se faamalo ia te outou tama. O le mea sili na ua ou faalogo atu i i le ia Kofa. Tai. Ama o Daniel. Ioe. Talo a ua e kaugalo ia te oe au ia o au a lenei nei sa kou a mea kua o ke o ke o au pele sikingi lau kalavo Ponsonby loko vope au ke kalo al ka ko au kiki ka uma. Le ua uloinga. Ioe. Pe a o e manatua. Faafetai lava. Ioe. Ia, ua. Ae manaia nga ua manaia le polokalame ua atoa ia. Kai. Tai. Pule o le vaafagota o le auvaega nga o Lofipo ma. Ioe, nga ua e faatasi ai. Ia, o Tai lava le au. oso atu lea Tai ma lava le le au. agaga faaaloalo. Kai. Faamanuia le Atua i le tou polokalame i lenei po. Ia alofa Faafetai. tele atu. Manuia foi le vaiaso. Tofa ia soifua. Ia, faaku ia. Ali ka mai. Soifua ia. Ia, faasoifua ia. Hello. Talofa, lea ua maua le avanoa saunoa mai. Hello? Ia, talofa, lea ua maua lou avanoa, saunoa mai. Ia, malo le soifua manuia. Ia, talofa. O Vaasekolu. E o ai le saunoa? Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Taulagi Kofa. Alofa. Alofa lava. Faatalofa atu foi i lau fetalaiga Saleaula Alofapo. Malo. Ia, aemaise foi lau fetalaiga Leulumoega. Ia, soifua manuia. Manuia. Vaivai a le Malo. Matagofie foi le vaavaai atu i le tou sa seetolu i lenei itula afiafi. Kai. Ia, e le masani foi ona ta faalogologo i le tou polokalame ma ae pei o se ua manaia foi lenei ua maua ai foi se avanoa e Malie lava. faalogologo atu foi i le matagofie foi o suaga foi ma faasoaga a tamalii o lenei afiafi. Malie. Malie. Ia, na o sina faasoa laitiiti lava ia ae le fai ai aga o lo o i ina le tofa ma le faautautaga Ia, o tamalii o le atunuu o lo o faia ia galuega fita aua foi alo ma fanau o le tatou atunuu. O lau si ou manatu vaivai i le i le mea pei ona outou talatalanoa mai ai faasoa mai i le osigafeagaiga a. Malie. O si ou lava vaivaiga, o le le ie lea o le osigafeagaiga lea na tou faasoa mai i lenei afiafi. Malie. E i ai lou, e i ai lou, e i ai si ou tamai malamalama e le faapea e le fai ai. Ia. O le osi, o le ie lava lea o le osigafeagaiga na o le e sao ai ia le le fetalaiga ia Saleaula. Ia. Na o le Ekalesia EFKS na faia le mea lea. Malie lava. Ona e i ai le mafuaaga. Ie. O le o le o le feagaiga lea le o le faifeau lea a le EFKS pe a momoli, e tuoti, e tuoti le le feagaiga. Malie lava. E pei la o le mea lena lea na fai ai loa le le mea lena o le osigā feagaiga. Ie lava. Aua e pau lava lea faasao mai au pe a faapea se, pau lava lea o le taimi ke tatou te faalogo ai i le upu lea ua tatala le a foi. Ua ua tatala le feagaiga. A. Malie lava. Pei la o le mea lena lea na faamamafa ai le mea lena. O le mea foi lena lea na lea ke fa o ke o ke faasao mai lava lou vaivai, mea tonu lava na o le Ekalesia EFKS Malie. sa ave i ai le upu lea o le faafeagaiga. Malie Malie lava. lava. Malie. E fou le e fou le lenei vaitau le upu lea ua ua so o se faifeau lava lea ua ave le faafeagaiga. Malie. A o le EFKS ia, na o le faifeau EFKS na na ave ai le upu o le faafeagaiga. Malie. Ia a o le EFKS Pope, o ia o le Lotu Pope, o le susuga i le Aoao Fesoasoani, ia po o le Pakeli. Ia o le le kisi, ia o le sea po o le o le taitai o le Matagaluega. Pei o, o nai mea na pei e tau fai mai e tau e e tau a foi faapea e tau faamaonia mai se lafo faapena. Ia ae le fai ai o le o e, e lafo atu i le i le tou laulau o outou o lo o faasoa mai ia le tatou galuega faa-faitele. Ia o le isi au tamai manatu lea i le i mea ia o saofai ia ou te faalogologo atu ai, e sao lelei outou. Sao lelei lava outou tamalii i suiga lea ua i ai. Ae o lau lava fautuaga ma ma tuu atu i ia te outou o tamalii foi aemaise foi o lea e faafofoga mai Samoa, ia tatou talia suiga. Ia tatou talia suiga, aua a tatou a tatou le talia suiga, ia e i ai a lea lava e aumai suiga ma o, ia a ua tatou vaai atu ua ua tele lava le mea ua tupu ai. Ua tele lava le mea ua tupu ai ua le e pei la o le o le mea lea o le lea ta te faalogo soo ai fai mai, e leai se tuaoi o mea lelei, o lea lava ta te faalogo soo e tagata. Ae a oo loa la i taimi o faalavelave, ua uma ona faavasega mea o se faalavelave, ae oso loa le mogi, e oso loa le mogi e le taitai le tagata lea e tu koko, ke ia le ua ua a, ua mai aumai ma le mea na, aumai ma le mea na, aumai ma le Ua mea alu ma mea e le i aoa a. Ioe, o le mea na, o le faanoanoaga na. O le mea na, o le vaai atu loa o la ua sau le sii a le aiga o le toalua faapea, sii mai ma le mea na, mai ma le sua. O le mea na lea ta te fautua atu ai. Lea ua sii atu ai ma le toalua. O ai le, o ai le faasoa? O ai le faamolemole? O le Afiogie mai Faleula. Oi se malo, faafetai. Mea o manaia foi la ka vaavaai atu. O lea ou te matamata i le TV, ua malo lava Alofipo. E vaai atu ua faateleina lava le lua aulelei ma vaivai a le Malo. E sili lea ua toe amatalia foi ia au ma tiute ma galuega o lenei tausaga. Ia, momoli atu foi le faatalofa i le afioga i le Tiakono na ua faalogologo atu na ua maua lau tofiga i ia tatou tatalo ia ia i ai se suiga o le toeaina. Malo tai. Alo le Afioga. Alo le faasoa faakamali. Tou vaa seatolu ia aemaise foi polokalame matagofie lenei afiafi. Faafetai le faasoa. Ia le faasoa. Ia, faatalofa atu i le maua lou avanoa. Saunoa mai. Talofa. Hello. Ia. Saunoa mai. Ia, gau mau lou avanoa, saunoa mai. Alo. Talofa. Ia. Pe ala e kau loka le whaikokoa ala i kua. I. Pe se enga le kau ae mai ko inga le. Ke u ngā lai kau mwhai mai sango pe mi ka sau. Talofa. Alo, soifua. Ia, saunoa e ngau mangingo lelei mai lou siufofoga, saunoa mai. Ia. Faatalofa atu Ka mo le vai pangaloa. I, oi. Faapea, o la e soifua. Talofa ka meiki o le vaa e kasi. Soifua manuia, fea? Ia, lagi makafi. Lou kou vaa seetolu. I nei afiafi. Ia, soifua manuia lau Afioga i le Susuga i le Ao. Faafetai i le Atua lea ua kou aulia mai nei tausaga fou i lona alofa. O a ni faaletonu o na tausaga, ia ua alo ona fofoga ia te outou, ae silasila alofa mai ma faamagalo. Faafetai. Ia, ae malo le soifua ma le lagi mama. Soifua manuia i lau Soifua manuia. Whakamā o le likikiki a Aukilagi Akoa. Ka alofa atu foi le matua ia le taulagi ia Kofa. Alofa lava, malo O le kama soifua. lena e le muli i se isi aso ia i le ulumoega fou. Ah, o lelei. Ia ae ua ou fia ia avatu foi se vaivaiga i le tatou mataupu i lenei aso. Ia, saunoa ia. Saunoa ia. Ia, muamua mai le i osigā feagaiga. Ia. Ia, o le osigā feagaiga ia, ia na o silafia. Ie. Amataga lava, ia o le EFKS. Ie lava. Ie. O le a osi le feagaiga, ia pei lava ona outou saunoa ma fetalai i ai, e tuu oti. Malie. Ia, o le uiga lena o le o le o le tau o le o le osigā feagaiga e tau i le lagi. Malie. Aua o le faalupega lena sa i ai, o le feagaiga e tau i le lagi. Malie. Na o le Atua na te kākā le feagaiga lena e ala i le valaau paia a le Atua i le faifeau. Malie. Le ala lena o le faalupega lena o le aufaigaluega, o le faafeagaiga e tau i le lagi. Malie. Ia, ia a o aso nei, ia leaga o lea ua ua penisione, ua 70 tausaga ua penisione ia faifeau a lenei Ekalesia EFKS. Ia, ua pei la ua seasea toe tau ka faalogo o tau o le faafeagaiga e tau i le lagi. Ia, a ua na ona tau o le faafeagaiga. Malie. A o le mea lava ia, ia, pe 70 e tau lava o le faafeagaiga e tau i le lagi. Afai lava ua aulia e le faafeagaiga ia le 70, o le alofa o le Atua, ia, ua aulia ai le 70 ma malolo ai. Ie. Ua oo mai foi la i le Katoliko ia ma le Metotisi, ia, ua latou faaaloalo foi i le aufaigaluega, ua fai ai foi ia o osigā feagaiga. O le osigā feagaiga a le EFKS, o le nuu e faia le ie o le feagaiga. O le osi i totonu o le malumalu, ona ave lea teu e le faifeau. A o le ie lea e fai mai e le aiga, e aumai la tuu i le tagata lea na na faia le ie o le feagaiga. A oo la po o le a tulaga e tatala ie o le feagaiga, la e teu lelei lava e le faifeau le ie na osi ai le feagaiga. Ae sue mai i le Ekalesia, ua faaaoga e le tagata lea na aumai ai le ie o le feagaiga, ia ona toe tausaili lea o se isi ie e tatala ai le feagaiga. Manaia. Pei o lau fesoasoani atu lea i le tatou mataupu i lenei afiafi. Faafetai. Malo lava. Feagaiga e fai e le Ekalesia, leaga o le latou faafeagaiga e tau i le lagi. Malie. Malie. Avatu lea teu i tofaga o le faifeau. E uma lelei lava, o la lava e teu i tofaga o le faifeau, le ie le osi ai le feagaiga. Malie lava. Ia, pe o le si au fesoasoani atu lea ma so'u vaivaiga i le ie o le e osi ai le feagaiga o le Ekalesia, leaga o le latou faafeagaiga, o latou e avatua le ie e osi ai le latou feagaiga ma le faifeau na latou valaauina. Malie. Ia. Ia, tatou oo mai i le malu, se vaai le mea ua tou oo i ai, ua tou oo i malu o teine. Ia, sao lelei lava outou. O le, a outou silasila i ai i mea nei o kaupou o alo o tamalii, a faapea o se teine e fai le malu, e fai lelei ona laei, ke vaai ai le ie le laei ai po o solo, e gata ai i luga ifo o tuli. Na o tuli lava tou te silasila, tou te silasila atu i ai i le malu. E le mafai na tago le teine eueu i luga, e siva sao lava le teine ia. E le lotea lona laei. Ia a o nei aso, so le va. Ia a ua le uma, ua le emo ai maka o outou pe a siva mai malu ia i ai ua sisi i luga ia, a la ua tou autilo atu i ai ae le fai ai, tuu i lalo le ie. Ia, pei o lau lea fesoasoani atu, o le malu a, o le malu o aiga pei ona outou saunoa, o malu o ekalesia. Ia, o le faalavelave, ua le fesoasoani matua i a latou fanau e tau i ai le mea e tau o le malu. Ia ua a fesili atu la i ai, e fia ia mamagu o le malu? Ia e le iloa. A ua soga tata ifo lava malu latou. Ia pei o lau fesoasoani atu lea, na e talie le aualii ia Mioleaga na le o tofa ma vaivai. Ia o lau talanoa atu lea, ae manuia le Atua i lenei afiafi. Ia, maua pea lo outou soifua laulelei, tautua ai le tatou atunuu i mea lelei, ia ma mea atoatoa. Alofa tele atu, alofa atu i lau susuga i le aoao, Keiko, faafetai o lena lava e te ola. Ia manuia lenei afiafi. Alofa atu Olua Miusila, susuga i le aoao Leota, alofa atu i le susuga i le aoao ia Sani. Faafetai tele. Malo le faasoa, faafetai tele mo le faasoa. Faafetai mo le faasoa. Ia, masalo o le tatou valaau mulimuli lea a Kaiko. Ia, lea ua maua le avanoa. Saunoa mai. Alofa. Ia, ua toe asu i luga o le koko alaisa. Ua leai la se tatou valaau i le taimi nei, a Sua vaivai ma le malo faamolemole. Ia. Faapea foi Alofapo. Pei o lea ua tali lau fesili Alofapo. Ua fetaui foi ma le tatou taimi. A Kaiko. Manaia. Fetaui foi ma le tatou taimi. Tai. Lafo atu lua sa te tua. Ia, faafetai. Faamaea mai le tatou polokalame. Vaivai ma. Ia. Ae le i E le i faaiua le tatou polokalame, e i ai sina faasilasilaga taua lea mo si o matou nuu. Ua maua le avanoa e faasilasila atu i le tatou afioaga i Sakaoa. Ia, aua le afio o Kaoa ma Afemaka o Seiuli ma le Maopu ma Usoalii, Tama le Uso, ia ae tainane foi le mamalu ia Faleafulugogo ma le Faletolu. E i ai lo tatou faamoemoe o le aso 21 o le masina lenei e fai ai lo tatou faamoemoe i le Maota o Samoa. O le mea lea e faamanatu atu i alo ma fanau o le tatou afioaga i Sakaoa, ia tautuana lo tatou faamoemoe o lena ua nofo fale i finagalo ma faamoemoe le faamoemoe i le aso 21 o le masina lenei. Fai atu lau taitai, ia e pule lava oe i taitai e lua, taitai mamafa ma le taitai mama, ia aua le taliga o le sua. Lenei afiafi ma le lauliliuina o le o le faasoa i luga o le polokalame o le Vaofilifili o Samoa, ua leai lava se figota o toe lilo. O le upu moni lea. Ua le kiu foi faamakalaoa e kiu mafifi, a ua tufa faamausiga le faasoa i lenei afiafi, le gata foi o o kamalii ma failauga i le faasoa mai, ia ae faapea foi le faasoa i lau Afioga i le Taulagi, ia le faautautaga tatala i lau fetalaiga Saleaula ma se vaivai, ia o le viiga lea o le Atua, viiga lea o le Atua i le faasoa o lenei afiafi. Ia, viiga foi le Atua le susuga ia Kaiko o lo o ta'i le soa o le tatou polokalame, ona i ai lea o le faamoemoe mo le matou tala alofagia e le Atua malologa o lenei afiafi. Faafetai le faasoa faatamalii, faafetai le faasoa faautautaga faafaleupolu, ia ua maua figota o lenei afiafi o le tatou polokalame. Alofagia e le Alii, tala soifua mo le la solua i lona agalelei, tatou toe feiloai ai i le ta o le 8 i luga o le polokalame o le Vaofilifili o Samoa. Mai ia Afioga ia Taulagi ia Kofa, Fetalaiga ia Alofipo ma le Susuga ia Kaiko ma lou faatauvaa, faatofa soifua mo lenei afiafi. Soifua ia.